Katiliippugut. Halvanden time qaangiupput. Ulapipilaarput aatsaat videoliu. Aamma ikiuuttorpassuit. Kaap qullukkiartarai. Seqinnuilissaa. Aamma ulapilaarput. Naa, kaangani nuut eqqussaaq isquina. Uani kaffisunga. Printeritsinni. Naammakkallarput. Kaangi. Ane qanoq ippit? Kaangissavit isertaaleramik. Aananngooq imaat nukappip bestiiligaa konjakki. Bestiiliinika. Ulapputtut. Nukappi, illit naasumik paarsisuulerpusi, silattaamik paarsisoq. Pingaarnerpaatsuuvoq. Taava angutit assigiileqatigiilerutit illit paarissavit. Nukappikas morsuffissaa. Taava soorunami imaat paarsisuuniaravit. Saqorpusi. Suupa tiivissaarukku. Aa, ussa. Ussa. Ukusartaruna? Aa, ukusartaanngitsoq. Kukkajaatitut. Qassinngooq. Min afna. Sutaarpit? Siip. Ja. Siip taama. Nukup atuppit sipaarputta. Taassertaraasaq allat. On the burn, on the burn. Aa, una kia. Aa, imi qassinga. Taava. Ualusit imaappaarisussaagut assammuillit aamma taama pissaat. Katanniaqinang maanngaanniit arpataanut. Matu ajuusoq. Skål. Ingiaqatissaarukku ataatsikinngitsoorami. Ai, malaq kisimiissuaq. Qatigut siulleqeqqat. Taava, uanga una. Soqqinnissaammat imannak tunniutissaammat. Palasi aperissuarpara. Ammassuaq. Sutaarpit? Seeqqimmiinnarama. Næ. Ima, imaattarikku. Ui, anga. Palasi. Saunaasussikkaamut. Aniussikik. Aqqutaani. Ussakumaanngikkiga. Ingasak. Alappa aamma passariuk. Alappa. Emergency. Kiinmauna manga imaannersuuga. Tassa uamun kaseerpaa. Annoraat atissaappaat. Aap, soorunami taanna atortussaava. Ja, ja. Qanoq ippit, assassi? Evil music. Nukappillanileriisa. Nukappillanileriisa. Ajunngilaq. Aniugut. Uanga anilerpunga anneraa tilaarlugu. Anilerpit, takoqqilinngilaq. Uangami isaatitsissaavunga. Kavaajaraamma uanga tigugukku. Aqqaluffiit tungaanut aallarpugut uagutsinni piareeratta. Aallarpugut. Kusanarisaat. Saammarsaasoq. Skaajaaq. Aqqaluffiit tungaanut. Alapakku. Nukappilu katakkatsinni. Immaqa taakku allamut pissanganermut. Immaqa imillinni aanukannu. Skaajaaq nuukkatsigu Aqqaluffimmut. Aap, aatsaat aana aqqaluarpoq. Qallunaat saneqqukkamik ivaat arnartai. Aakani oqaluffik halv time qaangiuppoq tassa isaassuuvoq. Aa. Halv time inerlugu. Kusanartuinnaat. Ammut. Apuukkamik. Ilaquttakka aanaakkukka, illartaakka. Uia. Taakku. Miilik. Ivalu kammai. Qallunaartagut apuukkamik. Pissanganarpoq tassa immaqa. Taava aperaakkit iluamik nuliariumaviuk Ivalu Laura Fenster saminniittoq? Piumassuseqarpit ilumoorfigiumallugu asajumallugulu ullut inuuffigisasi tamaasa naallugit, inooqatigiumallugu Guutip saammaannermigut atugassarititaat naapertorlugit? Ivalu Laura Fenster. Illittaaq taava aperaakkit iluamik uigiumaviuk Uwe Zeeb saminniittoq? Piumassuseqarpit ilumoorfigiumallugu asajumallugulu ullut inuuffigisasi tamaasa naallugit, inooqatigiumallugu Guutip saammaannermigut atugassarititaat naapertorlugit? Tamanna uppernarsarlugu assammigitsi. Naalannassuserlu naassaanngitsumik. Amen. Eqqissisillisi. Amen. Ilunneqilammi supilluarnartutut saninni isigakkit. Kiinnavit saamasup ilinnut oqartunga qullililaarlunga tussaareerpaa. Ilunneqilammi supilluarnartutut saninni isigakkit. Kiinnavit saamasup ilinnut oqartunga qullililaarlunga tussaareerpaa. Neriusaatut seqernup qinngorneratut kianneratullu. Uannut utaqqilaarit. Uungalu saninnut pillutit ilarsaqqilaannga. Uungalu saninnut pillutit ilarsaqqilaannga. Anigutta. Ilaquttavut ilagalugu assilitittaarussuaratta. Anisumik. Massakkut uffissortitsissuugut. Iluani qiaartaarnermut nuanni. Nipikillilaassuaq. Ja. Alle andre, de har prøvet. Atia. Nå, ja, nipikillilaassuaq. Hvad er det? Det kan jeg godt bruge. Det kan jeg godt bruge. Ja. Vi kan have fint trøje på og slips og... Ej. Samme som Ati. Ej. Ej. Ja. Er det, hvad jeg tror, det er? Ja, det er Zip-ur. Ja. What the fuck? Er du skuffet? Det er ikke lommekniv. Ja. Hallo, Uwe. Katinninni misiginneqatigaakkit. Asuliun. Katinnissinni pilluaritsi. Katilluni nuannersorsuuvoq, qissimarluni, tulluusimaarnarluni. Taamaammat takorloorsinnaavara massakkut illit qanoq misiginersutit. Qujanarsuaq tusarpara project nuannarigit, ukiorpassuarnilu malinnaaffigigit, qujanarsuaq. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaappassi. Eqqaamassavat. Pisussaaffeqarputit. Nuliallu pisussaaffeqarpusi. Pisariaqarfiani immissinnut tusarnaarnissassinnut, paaseqatigiinniartarnissassinnullu. Ulloq atorluarisi. Uiali, katinninni pilluarit, poorskiminngaanniit Kunuk. Hallo, Uwe, katinnissinni pilluaritsi. Ivalulu. Usi YouTubemi subscriberpassi isiginnaallattaasarpassi, aliikkutaasarput. Oqaasissaqarpallaanngikkaluarpunga, kisianni neriuppunga YouTube ingerlatiinnassagissi. Pilluaritsilu, ilasilu tamassi. Skål, tamatta maaniittugut, skål, nuannisariarpugut ilaa. Skål, tamatta maaniittugut, skål, nuannisariarpugut ilaa. Yes. Katittoq, nuliaq. Qanoq ippit? Eqqissiallaqaanga. Nerivit? Aajuku. Arsissamaartut tamarmik. Futsalimummi. Nerisassat aamma. Kalaalimanngi suusit. Fiskesuppit. Singaarmi. Panertut. Koppit. Aaja. Nuan. Ajum. Takulertut, uku takulertut. Pissanganaq. Wow. Wow, kusanaq. Uffa. Uniortaan pissamaarpara taatsungujoq slipserluni. Finni kusanaq, kusanakuippugut. Suli ikkuteqqilaassaaq. Pikingama maattunngilaq tuaviorneq. Qallunaat aalerikka. Piareerpunga. Unnukkorsiornissatsinni piaripajaarpunga. Registrerissavara. Aasiit qallunaatut ulapinnermi videoliorpiartaanngilaq. Angula. Hej, takussuarsi. Yes, nassartoq. Ih. Assaak Juuli kusanaq, assaak. Assaak niaqqimaaliulaa. Riiseqarpoq. Ajunngilaq, apuutipallattariaqarpugut. Isaangamik inuppassuit. Nuu. Kusanartuinnaat. Aajuna baarerput. Bartendit. Velkomstdrinkiliornikut. Velkomstdrink aappaa gin hash. Aappaa piña colada. Taava baarissat atia. Inderik, inderik. Ingikkatta. iPod. Qaleraat aserortigu mus. Una kitsu. Illa. Nuiseqqeqiu. Taak. Aaja, qanoq qatissarpassuatit. Kaatuttut. Katittoortoq kaatut. Okay, vi skal længere derover. Vi skal længere derover. Så der er Ai, så skal Qallunaatut appittaartoq. Qallunaatut katittoq skaatorpuni.